Halo, selamat pagi anak-anak. Ketemu lagi dengan Nurse Sherin dalam pelajaran bahasa Mandarin. Nah, anak-anak masih ingat cara menulis angka yang kemarin? Nah, sekarang kita akan bahas sedikit ya. Nah, anak-anak, sebelum kita mulai pelajarannya, kita akan nyanyi dulu ya. Sekarang kita akan mulai pelajarannya ya. Pertama, kita akan lihat di sini ada angka 1. 1 bahasa Mandarinnya I. 1 bahasa Mandarinnya I. Nah, anak-anak, yuk dilihat hurufnya gimana nulisnya ya. Pertama, ditulis seperti ini. Nah, anak-anak sudah bisa. Sekarang kita mau lanjut ya. Kita mau lihat ada angka 2. 2 bahasa Mandarinnya Er. 2 bahasa Mandarinnya Er. Nah, cara tulisnya kita lihat sekali lagi ya. Nah, anak-anak sudah bisa menulisnya. Ya, nanti latihan menulis ya. Kita lanjut ya. Sekarang kita mau lihat ada angka 3. 3 bahasa Mandarinnya San. 3 bahasa Mandarinnya San. Nah, kita mau lihat ya cara menulisnya dari atas dulu, baru ke bawah. Sekali lagi ya. San. Nah, anak-anak sudah bisa. Sampai di sini dulu pelajaran bahasa Mandarin kita. Sampai jumpa lagi. Zaijian.